Afternoon. Confused. So today's topic is life's last journey. It seems a wonderful name, but important is that we have to make an essence of what it means to apply in our own self. ก็สวัสดีทุกท่านนะคะแล้วก็ท่านก็บอกว่าชื่อหัวข้อของการบรรยายในบ่ายนี้การเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตเป็นชื่อที่ดีมากแต่ชื่อนี้ต้องเกี่ยวโยงกับการประยุกต์มาใช้กับชีวิตของเราด้วย I'm not sure what you are expecting from me to talk about the last journey. Maybe some of you are wondering, am I scaring you? Maybe some of you are thinking it's very impractical. Some of you may think, this is not time for me to talk about it yet. Huh? That's very, very obvious and very natural that our reaction towards the end of our journey. In real, this is one of the very important part of the teaching of Buddha Shera. Because four major suffering that we are very connected from the very beginning to till this fourth. The first and the second we have included the yesterday's topic, that is traveling in the samsara. That is birth. You take a birth, and then after taking a birth, you are making journey in that process. So-called your own world, so-called your own samsara, so-called your own family or living. And now, after that, while you have been traveling and traveling and traveling, where you will not reach to anywhere, you keep traveling. And then the second true part of the sufferings begins. That is age, suffering of age or elderness. And then it turns into the suffering of the last journey or the death. Very ordinary and a direct word is we are talking about the death and the dying. Beautifully we can say, nice way, say a last journey. But either way, we talk about the death. So the birth, suffering of the birth, and while we are making the journey of that suffering, and then we are making a journey of that, it gives an indication by our own physical and both mental age. After a certain period, we are limited, right? We have no strength, no energy, both physically and mentally. That we call a geviduma. Then the suffering comes to the sickness, and then comes to the end. So this, if we know well about it, we make our life meaningful, life better, life more beautiful. หัวข้อที่ตั้งเอาไว้นะครับบางคนก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเมื่อชีอยากจะพูดเรื่องอะไรนะคะที่เกี่ยวกับการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตบางคนได้ยินชื่อหัวข้อแล้วก็เกิดความรู้สึกกลัวนะคะชื่อมันฟังดูนำมาสู่ซึ่งความกลัวหรือว่ารู้สึกว่าไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาฟังเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าปฏิกิริยาที่เรามีต่อหัวข้อเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่เป็นธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นว่าเรายังไม่อยากจะฟังเรื่องที่เกี่ยวกับความตายตั้งชื่อว่าการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตจริงๆก็คือเรื่องของความตายนะคะซึ่งเป็นสัจธรรม1 ใน 4 ข้อเรามีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตายโดยที่ทุกอย่างเนี้ยเกี่ยวโยงกับหัวข้อที่เราได้คุยเมื่อวานนี้คือการเดินทางในสังสารวัฏแล้ววันนี้เราก็มาสู่หัวข้อที่4คือเรื่องการเดินทางที่เป็นความทุกข์ลำดับที่4ที่เราจะต้องเผชิญเมื่อเราได้ต้องเกิดมาในสังสารวัฏ How many of you are comfortable and how many of you are okay to
listen this with no any distraction, without any uncomfortable. Is everybody is okay with listening and talking about? มีใครรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่สบายใจที่จะได้ฟังได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางครั้งสุดท้าย Or you don't want to hear about it? มีใครไม่อยากฟังบ้าง If we are not interested, we won't be coming to hear the talk. That is not correct. Somebody just come for wondering what I have something to say about it. Let's listen, huh? I believe everybody is interesting because I believe your land, your country is something different and directly and very closely and deeply connected with the Buddha Dharma, Buddha's teaching. Therefore, I believe that you are okay to listen about it. You see the reason why I'm asking. I have given this talk often in many places, many countries. ที่ดัมเบเจถามคำถามเนี่ยเพราะว่าดัมเบเจได้แสดงธรรมในเรื่องที่เกี่ยวกับความตายในหลายๆแห่งในหลายๆประเทศแล้วเพียงแค่เราอยากรู้ว่าท่านจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรยังไม่เพียงพอที่จะเป็นเหตุผลที่จะทำให้เรามานั่งฟังคำบรรยายมันน่าจะมีเหตุผลมากกว่านี้ So many of the audience, among the audience, have a very difficult to listen it about dying, the process of dying, and so forth. They don't want to hear, they don't want to talk about it. ในหลายแห่งผู้คนที่มาฟังธรรมบรรยายเนี่ยมีความไม่สบายใจไม่อยากฟังได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความตายและการตาย Somebody asked why I choose this topic. Somebody asked why you have to give this detailed explanation while everybody is enjoying their own life. แล้วก็มีบางคนก็ถามว่าทำไมดัมเบเจต้องเลือกพูดในหัวข้อนี้ในขณะที่พวกเรายังสนุกสนานกับการดำรงชีวิต I tell them one reason is I'm not talking about this new topic. Buddha have taught this already long before several thousand years. ดัมเบเจตอบว่าเรื่องหัวข้อนี้ไม่ใช่หัวข้อใหม่ที่ดัมเบเจเลือกมาพูดแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมได้สอนธรรมะเกี่ยวกับความตายและการตายมานานนับพันปีแล้ว I'm just giving a message of the Buddha's words in a different comparative language of the time. So that is all what we are doing. We are not creating the new words about. Simply we are talking about what Buddha has been already taught us several thousand years ago. That's one reason. And the second reason I say, okay, we stop talk about it. I can quit the talk. But how you are going to run away from the dying, because that's you are going to face. It's not only listening, you're going to directly face an experience of this, what I'm talking now. If you have a difficulty to face with the word of dying, how would you cope with when it comes on that very moment? How would you cope with that? And how you're going to run away from that? You cannot run away there, right? So I say, get an answer yourself for that. And then you will know whatever the Buddha's teaching, whatever I am delivering a message has any meaning to your life or in your life. You can understand a little bit more deeper than now. สิ่งที่ดัมเบเจสอนเป็นเพียงการนำสาระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับมาเล่าใหม่ในเวลาใหม่นะคะที่เราดำรงอยู่ในปัจจุบันแล้วถ้าเรายังไม่อยากฟังคำว่าการตายหรือความตายเพราะเรายังไม่พร้อมที่จะเผชิญแล้วเราไม่ฟังไม่เป็นไรแต่ประเด็นหลักก็คือสภาวะนี้จะเกิดกับเราแล้วถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะได้ยินได้ฟังคำนี้แล้วเมื่อเวลาที่ความตายมาถึงเราจะทำยังไงเราไม่สามารถวิ่งหนีมันได้เพราะว่าความตายจะมาปรากฏตรงหน้าเรา You see, it is very important to make your life complete with happiness, with the perfection of life. It concludes only when you know how to die joyfully, when you know how to end up your life with happily and peacefully and satisfactorily.
with satisfaction, right? สำคัญมากที่เราจะต้องดำรงชีวิตของเราให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายสูงสุดด้วยการดำรงชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบด้วยการที่เราเกิดมาเราดำรงชีวิตอยู่แล้วเราจากไปอย่างเบิกบานอย่างเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง Everybody knows that one way or other we are going to die, right? But we have a very tendency in our mind or in our thought, not yet. Somebody say I'm in good health now. Somebody say I'm very young now. Somebody say I have a lot of things to be done. And so, we have all different kind of reasons to extend ourselves of our death, which is not in our hand at all. It is moment of like this can be appear any moment. What the teaching says here, when we talk about death, it doesn't mean you have to die right now after you know how to die, just let it die now. It's not like that, right? It's simply saying you have to prepare right this moment. If death comes right now, how much you are confident and ready to die. Even you are not ready to die, you have to die. If this is your time to die. So, the Dharma is only telling us, make your life meaningful, means educate yourself deeper and wiser understanding of nature of dying, process of dying, way of dying. More you understand, more you value your life. More you value your life means you invest your each and every single moment of your life for the good use, for the good purpose, for self and for others, for community, for country, for whole world. Because we value each and every breath. When you don't know what is a death, you don't know what is the value of your breath. When you don't know what is the value of your each breath, you don't know the value of your life. That is the point. We all make our effort to make this life something peaceful, something better, something happy, right? We have a good wish to be happy life, but our method is not bringing us a happiness. Somebody put all effort to make happy, to make a lot of money, because they think if I have a tremendous enough money, I can have everything, what I need, house, car, cloth, food, servant, this and that. But still you are not happy. More you have, the more you are agitated, more you are disturbed, more you are attached, more you are holding, and you are not happy. So does happiness is there with your material object, or does that happiness somewhere else? So that is what we are talking about. เรามีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยนึกถึงเรื่องความตายเพราะว่าเราคิดว่ายังไม่ถึงเวลาเรายังมีสุขภาพดีเรามีความสุขดีเราไม่พร้อมที่จะตายเรามีการงานอีกมากมายที่อยากทำเราหาเหตุผลหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ความตายไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะตายเมื่อไหร่แล้วเราก็ทำได้แต่ความตายอาจเกิดกับเราในวินาทีใดก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่มีวิธีที่ดีไปกว่าการเผชิญหน้าการรู้จักกระบวนการตายการรู้จักวิธีที่จะตายอย่างมีคุณภาพแล้วเมื่อเราเข้าใจวิธีการตายอย่างมีคุณภาพเข้าใจกระบวนการต่างๆเราจะเห็นคุณค่าของการดำรงชีวิตอยู่แล้วเราจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้นที่สุดเราจะเห็นคุณค่าของลมหายใจแต่ละครั้งที่เราหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจแต่ละครั้งนั้นทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณค่าของชีวิตการดำรงอยู่ไม่ใช่เรื่องของวัตถุนิยมไม่ใช่เรื่องของความอยากได้อยากมีการมีเงินมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่มันคือการรู้จักคุณค่าที่อยู่ข้างในเพื่อเตรียมความพร้อมกับสภาวะและสิ่งต่างๆที่จะปรากฏในชีวิตของเรา So
So we are in the center of the bridge. One connects to the end of that side and one connects to the end of this side. We are in the middle of that. So either you want to reach the other side of east or you want to reach other side of opposite. Is in our hand. So when we are engaging or when we are applying a dharma, as I said yesterday also, dharma is not something, is only a worshipping image of Buddhas or in the temple, making offering of flower, making offering of this and that. The true dharma you need to discover within ourselves. True Buddha you need to awakening inside. We each and every one have that great potential of discovery. When you are in that process of understanding, when we make more meaning of life, we don't waste our time. We become much more genuine, we become much more reality, or we become much more practical. That means we became softer, because up until now, natural tendency of our ordinary concept is very grasping, very holding. Holding, in other words, say, in attachment. We attach on every aspect that you are connected in positive side, with love, with kind of not knowing how to let it go. The nature of all connection is also meant to let it go. What we need to know, when to be with, when to be let it go. If we easily could apply that let it go in everyday life, we will have no difficulty to die whenever it comes. We can happily let it go. Either it's your loved ones, family part or family members, or yourself, you are ready there. But we are not in that position. Therefore, we have a great, hard, challenging, and difficult when you lost someone else, of your loved ones, the close one in your heart. Then you have difficult to let it go. When it is challenging to let it go, experience in you, then you begin to suffer. You have a difficulty to sleep, you have difficulty to concentrate, you have a difficulty to be with in the surrounding or community, you have much more absence, you have much more space. Because we keep holding it. We normally say, I know one day we all die. But when it really comes on ourselves, we are not reflecting on that, what we know. We completely think, why is to me? Why is now? I didn't harm anything to anyone else. I didn't do anything bad. Why this is to me? This is part of our life. Without going through that process, we are not completing our life. When we are not completing this very life, we are not beginning the next very life too. The beginning of this life starts from the birth. The completion of this life ends with the death. So between this birth and the death, it's a complete circle of the one life. Right? So it is an important part of our life. If you want to make this life very perfect, complete, satisfactory, that is how we have to educate on it. พวกเราอยู่กลางสะพานอยู่เหมือนเราอยู่บนสะพานระหว่างสิ่งสองฝั่งนะคะเราจะไปทางไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองเมื่อเราปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าเราจะยกมือสักการะกราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการสักการะพระพุทธรูปหรือว่าถวายเครื่องบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เครื่องของอะไรก็ตามไม่ใช่แค่นั้นการปฏิบัติธรรมคือการตื่นรู้จากข้างในนะคะพระพุทธเจ้าที่แท้อยู่ภายในตัวเราแล้วเราแต่ละคนมีศักยภาพยิ่งใหญ่ที่จะค้นพบสิ่งนี้ด้วยตัวของเราเองแล้วเมื่อเราตื่นรู้จากข้างในเราจะเป็นคนใหม่ที่อ่อนนุ่มขึ้นเพราะว่าจิตใจเราแข็งกระด้าง
แข็งกระด้างจากการยึดติดอยู่ในตัวตนของเรามาหลายภพหลายชาติเราต้องรู้จักปล่อยวางปล่อยให้เจ้าตัวตนที่เราเก็บเอาไว้ห่วงแหนไว้เนี้ยให้จากไปเราฝึกการปล่อยวางตั้งแต่ตอนนี้ในขณะที่เรากำลังดำรงชีวิตอยู่ในภพชาตินี้เพื่อว่าเมื่อเวลาสุดท้ายของมันถึงเราจะรู้จักการปล่อยวางได้อย่างมีคุณภาพโดยที่เราสังเกตได้ว่าเราปล่อยวางเป็นหรือเปล่าเมื่อเราสูญเสียบุคคลที่เรารักสูญเสียผู้ที่เรายึดติดเรามีความทุกข์ยากใจเพียงไรนะคะก็เป็นเพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะปล่อยวางเราสังเกตได้ถึงอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่หลับหรือว่าการมีจิตที่วอกแวกคิดอยู่ตลอดเวลาก็เป็นเพราะเรายึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงเราจะทำยังไงถ้าในขณะนี้เรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมเมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงเมื่อเราปล่อยวางไม่ได้เราก็จะต่อว่าชีวิตว่าทำไมมันถึงเกิดกับเราตอนนี้ทำไมถึงต้องเป็นเราด้วยแต่ถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นวงจรของชีวิตเมื่อเกิดแล้วก็ต้องมีตายถ้าเกิดแล้วไม่มีตายก็ไม่ครบวงจรเมื่อเราเข้าใจการเผชิญกับความตายก็เป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติ So to value our life, to value your own life, we need to reflect on sometime. We need to reflect on sometime by thinking ourselves. What up until now, since my birth, what I have done, something that makes me completely proud of myself, happiness of myself, that I did something wonderful, not only for benefit of self, but for our community, for the society, for whole world, for whole country or nation. What I did something I could feel that I have done wonderful job, something that I can be proud of. Huh? What do you have? You reflect on it. And then you reflect on what I can do, something good for all, something good for much more bigger or much more broader capacity than my own self or my own family. Individual, everybody survives. Even animals can survive individually. When they are hungry, they try to find out something to eat. When they are thirsty, they will search for the water. Animal does that, we human being does that. What is different is only our way of looks is different. But we as a human being, and especially we are connected with Buddha's Dharma, Buddha's teaching, we have to make difference from that point of view. What do you have capacity to do something? We have a lot of capacity to do something good for, because we are not doing it with consciously. We are very much single or individual focus. Me, myself, that's all we are talking about. I and me and myself. We not talk about we and ours. The Buddha's teaching is me, for me, and then need to transform that for we. For myself need to transform into ours. Then it broaden the capacity of your inner self. Inner space extended the capacity, which makes you much more freedom, which allow you a much more space. More space you have, the more you have independent freedom. More narrow you are, the more you are uncomfortable, right? Like you're wearing a small shoes by force, which doesn't fit to your feet. If you need an 8 number, you cannot put your feet forcefully in the 7 number shoes. Then it will be so narrow and so tight and you are uncomfortable, right? Likewise, the narrowness makes you tight, makes you less freedom. The expanding inner space is making you freedom, making others freedom. Why Buddha is being so respected since then and up until now? Why those great bodhisattvas are being highly respected and trusted to them? Because they have not only focused
and put their effort only for their benefit, only for their self, but they have complete dedicated. They invest their whole life for the benefit of all and others. When you do dedicate yourself for all and others, you are included in that. We pray in the morning for all sentient beings. If you are sentient beings, then you are included in all. You are not excluded. If you do only for yourself, you exclude the rest of the all. When you could make everyone happy, you naturally are, you are going to be happy. You are not going to be sorrow because of everyone is happy because of you. Isn't it? Like that, we need to develop and think about, ask a question about yourself, get an answer for yourself. Then you will raise up your true inner being, what I can do to make others benefit. What I can do that I could prove myself, I am a Buddhist. I am a Buddhist practitioner. If you go every day to temple and light the candles, that doesn't mean you are completely Buddhist. You are doing part of tradition or system. Even non-Buddhists can light a candle. Candle will say, no, I don't want to light up because you are not Buddhist. If you have a matches and a candle in front of you, place, everybody can light a candle and everybody can do this way. Isn't it? Buddhist, non-Buddhist is not in the action of the physical. Buddhist and non-Buddhist is from the inside. The true inside of yourself, being a Buddhist, you are Buddhist for true. Likewise, Buddha's teaching needs to be touched to your inner self. You discipline your inner being, you discipline. Understand? You discipline your inner being, you are disciplined. You train your inner being, you are trained. Be positive for your inner being, so-called yourself is positive. If you're pretending you are pure and a Buddhist, that doesn't necessarily mean you are Buddhist. You understand what I mean?